Пултӑранпа кӗрешесси, уйрӑм хушма хуҫалӑхсене аталантарасси, ял хуҫалӑх кооперативӗсене тӗрев укҫипе хавхалантарасси. Ҫак тата ытти ыйтӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев муниципалитет ертӳҫисемпе йӗркеленӗ канашлура сӳтсе яврӗ. Тӗл пулу Ҫӗрпӳ районӗн культура ҫуртӗнче иртрӗ. Сиенлӗ пултӑран ҫулне пӳлесси ҫинчен республикӑра тӑтӑшах калаҫаҫҫӗ. Ҫак ыйту халӗ те хӑйӗн ҫивӗчлӗхӗпе палӑрать. Муниципалитет округӗсем тата район администрацийӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, Сосновски пултӑранӗ сарӑлнӑ лаптӑк кӑҫал икӗ хут ытларах ӳснӗ. Вӑл 783 гектарпа танлашать. Наркӑмӑшлӑ курӑкпа кӗрешме муниципалитетсене республика хыснинчен укҫа куҫарса параҫҫӗ. Анчах та ҫак ӗҫсене пурте кирлӗ пек ирттерменнине палӑртрӗ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Вӑл Етӗрне, Элӗк тата Йӗпреҫ районӗсенче симӗс пушар пуринчен те ытла сарӑлнине каларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пултӑранпа кӗрешес ӗҫе ҫӗнӗлле йӗркелеме сӗнчӗ. Вӑл тухӑҫлӑ ӗҫлекен пӗр-ик подрядчикпа виҫӗ ҫуллӑха килӗшӳ тумаллине каларӗ. Канашлура ял хуҫалӑх кооперативӗсене тӗрев укҫипе хавхалантарасси ҫинчен те сӑмах пулчӗ. Ҫак ыйтӑва шайӗнче татса пама малашне ҫӗнӗ механизм пуҫарӗҫ. Вӑл республика шайӗнче пулӗ. Унччен вара ҫакнашкал пулӑшу мелӗ федераци шайӗнче ҫеҫ пулнӑ. Ӑна конкурс урлӑ тухакан хӑш-пӗр кооператива ҫеҫ уйӑрнӑ. Халӗ вара 40 миллион тенкӗ укҫапа лайӑх кӑтартусемпе палӑракан ытти пӗрлешӗве хавхалантарма та, ялсенчи кооперацисен сумне ӳстерме те шухӑшлаҫҫӗ. Усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесси те ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Республикӑра хальлӗхе 11 пин гектар тытман ҫӗр. Ҫак лаптӑк 25 тонна ытла тыр-пул, 340 ҫын валли ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ туса пама пултарать. Олег Николаев пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелли ҫӗр ресурсӗсемпе еплерех усӑ курассин планне ял муниципалитечӗсен инвестици профилӗсене кӗртме хушрӗ. Пирӗн тӗп тӗллев ӗнтӗ, паллах ӗнтӗ, ҫак ӗҫсене пӗтӗмӗшле кӗске вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртсе ялта курӑнакан ылмашӑнусем туса кӑтартса халӑха ҫак ял пурнӑҫне ӗнтӗ илӗртӳлӗхне хӑпартасси халӑх хушшинче. Ҫавӑнпа та пирӗн ку ӗҫре ӗнтӗ тӗрлӗ проектсем пулмалла. Ку ӗнтӗ ҫӗнӗ фермӑсем те, ҫӗнӗ заводсем те, шкулсем, садиксем, ҫулсем, шыв пӑрӑхӗсем, газ пӑрӑхӗсем тата ытти ҫынна кашни кун кирлӗ япаласене те, пӗтӗм япаласене тӑвасси. Ҫӗрпӳ районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов, Игорь Зверев.